Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq daef-eu jeq-eu lafkhoer bidaef-eu laer kurtaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yarkhaq dar ngae nan, aqdui nuima zifdan ni ghaenya ni, aqdui-euq lafkhoer gaq-eu jeq byanlar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq-euq khoertav aqdui khawf Yeqsur lof-aer pyeufluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Kalizaq-aq, Kali nawq-eu mawrdo lafkhoer ur-eu jeq pyeufmae. Kali nawq-eu daefzir pawnae daefluf-eu mae. Aqyawf aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqdui aqyawf lof-aer daef-eu ma. Aqyawf-euq yawshawr saflar aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, aqdui aqyawf lof-aer daefcaw-eu ma. Aqdui-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, baoq, tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu uvlanr-eu jeq byan-eu ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui aqyawf-euq daef-eu jeq ur-eu ma. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 3 lafkhoer aer-eu, Nawmaf-aq, Kali nae ngamaf-anr ghoe-awr boftaq-euq sanqbof ngar laer byacaevni javluf-eu mae. Sanquir nae boftaq-euq sanqbof maqngeur-a. Daefluf-eu Miqyaer-euq saflar nae boftaq-euq mae. Khaqlo-euq terbyaf-anr boftaq-euq khawf maqngeur-a. Shiqshaq-eu terbyaf pyeuf-eu nuima-euq lafkhoer boftaq-euq sanqbof mae laer aertaq-euq mae. Kali-euq sanqbof-aq, Miqyaer-euq dawq-anr aermawf-eu mae. Aermawf-eu nar-aq, nawr-aq, mirtsaq heu-anr tsafgaq-eu Miqyaer-euq dawq pyeufmae. Nawr-aq, yaerdawq-anr nae daefle-euq tsawrhaqzaq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur lof-aer pyeufluf-eu mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer-euq daef-eu jeq-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Yaerbof-eu lafkhoer, nawr-aq Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeufmae laer aertaq-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17. Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer aqdui mqtav mirkhanq-anr jav-eu saflar paw-euq guiqlanq yawqjeq navluf zataq-euq ma. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 3. Nawr-aq Kali-euq lafkhoer byankuf-eu mae. Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 10. Nawr-aq Miqyaer-anr nae daefle-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer aer-eu, Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, yawqnan navluf heu-anr noeqtsov taq-awr nae yawdaef daef-awq. Kali-euq daefzir-aq, yawshaef khanqsaer, baoq hawr-eu yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq mae. Miqyaer nawq-anr ngaeqcawq-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq nawq-anr jan-eu jeq, yawduq baw-eu jeq, gaq-eu jeq, ornya-eu jeq, hawr-eu khaqduq ni ghae-eu jeq bi anrlar-eu mae. Iqnan-aq, nawr byaqhaw naeq-eu aryamq mae. Miqyaer mirkhanq-eu yawtsaq yawdawr jeq byaqhaw naeq-awq. Yawqhar yawqha tsawrhaqzaq-eu hawkhaeq-anr nae taqhaw. Nawr-aq Miqyaer lof-aer dur-eu gar mrzaq mae. Miqyaer-euq saevdzeuf-anr taf-eu tsawrhaq mae. 2 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 4. Nawr-aq tsawrhaqzaq-eu daef-eu jeq ur-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer-euq daef-eu jeq ur-eu tsawrhaq mae. Teubaqda mirnae, jaceuq-eu sanqbof bof-euq ghaq heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar aer-eu, nawmaf-aq Miqyaer deuq mae. Nawmaf yawqghaq navluf gordui dui-eu ghaq-euq zaqdeuq taefmae laer aertaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 82 deuvzaq 6. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur dawq heudawq Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 34-anr nae 35-eu lafkhoer tiqpov paraer povtaq-euq mae. Nawr-aq maqshir nya-eu daefzir lafkhoer bisheuq urlaf-euq mae. Hawr-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu muiq-eu lafkhoer bisheuq urlaf-euq mae. Heu-aq nawq-eu daefzir mae. Heu-aq Miqyaer-euq daef-eu jeq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr nawq-euq yawshaef khanqsaer muiq-eu jeq hawr-eu baoq lafkhoer yawdaef bidaef-eu laer kurtaq-euq mirnae guiqlanq huiqma. Nawq-euq zaqsiq tsawrganr ghaq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq ngamaf-eu daefzir lafkhoer nae byadov lef-eu mae. Ngamaf tsawrhaqzaq-euq hawkhaeq-anr nae yawqhar yawqha maqhaw. Aerkhawf, ngamaf-euq saevdzeuf lafkhoer nae yawqhar yawqha haw-eu ma. Ngamaf Miqyaer-euq daef-eu jeq-eu lafkhoer nae yawdaef daef-eu ma. Mirtsaq khoertav Miqyaer-euq daef-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer byaqhaw naeq-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer-euq daef-eu jeq-eu lafkhoer yawdaef bidaef-eu laer Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, mirtsaq khoertav jawr ngae, nawr khawf Yeqsur lof-aer pyeufluf-eu mae laer Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, nawr Miqyaer-euq daef-eu jeq, Miqyaer-euq saevdzeuf hawr-eu Miqyaer-euq baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Teumirnae, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, gardzaq garkawv-anr yatanq puq-eu maqaer, nawq-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle-eu lawkhawf, nawr ghaqler nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nawr ghaq maqbaq ni, nawr Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer yawduq baw-awr nae, nawr pyeuf-eu lafkhoer zifdan ni yawdaef daef-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.